Good afternoon, guys. Puilang kangke shanamo chungma hai seng. Belai kha khamjak triprasani dofa. Tam hinba chang tabuk hamya mani be gdaljak. Chang chini sinimung kemain kemana thang thanile tam tongsi. Chini thinang ni sikla rokse komori thang tong baikha. Tuinai tuidulnai chini sikla rokse. A sikla rono tabuk kaisa kaisa ke chokrai jorui thang tongkha. Ang sanamo chungo chini lukoroknot je a mani hamya nang saiman sitong tangi na kogo tong mahai simlang thapla no nang teibe buli sagon nang kogi nau kokmani simlung thapla teino thinangni nisi sokomor nau nang a kokmong no hingke chini takuk songni bagai kaisar samung ar samung no norok bujinai di je okok the tam to bongsabai simalong thapala te bai nang bulai o saksa kogi nang nak simalong thapala te bai nang bulai saksak no kongai nak jado thinani lama romk mayole songdari deshole sundori rimani nono nungna no khatong yade nungna no khatong yade bongsono rangjalai maigenang tangnani thangku bongsobo yago chekhrateu tabungni dintei rogo tumani nungbo hamya lama noromkhu jomle duani tikathar boyo jomle duani tikathar boyo mayole gatini tirmu boyo ojado hasule bangkhre chibukchi theino sagon kogi nak bongsobok jorale tongsini khasruk sidi jorale tongsini khasiruk chidi rangk maigenang mandina bongsobok hasamlei churoro bolmora hate kanan nang silang lieu tono toksawo kulungna lama bose bongsoro kumungna lama bosi panthole sinia biangni phaike hoki thapala kobon nang jadu sebabo phurung phaike simolong thapala nanani sikango mayono wansuk naidi ogole talchuku nono chui phaike onjado go talchuku chumani yagolo parisa satung nukhe nungmani bara tinani naikhe babu yagromui tikhe tamano wansung naye bongsobuk jora lekha pia drugs no nung romkhe simulung thapala teibai nung buloi sago nung kogi nakhe aboba thinani lama yade bongsobo thinani lama yade kemani nung baromkhe kogo tongo jeng thinani lama hangke simulung thaplano teibai buloi maija khangke se jeng chini thitaipu kangke nang asimulung thaplano se nang teibai buloi nang sago kogi na haro
ogo talchuku nono chuoi shal tal funungnai nini babu nono yakura mitinai nang bin bai kichapan wansung na yada tini chin tribrasa dofa komorin tong gelugin tong abon bisingo tini nono nin dol kiching ro ringana phaidi hindi khopsa na phaidi tain dino hangke tai khopsa nono magna chari tongana salni salthamni yagolo hangke borok nono nina ro aje tongmani rangbus thum bebak nang rui ma chanaya bo abono jawal panthor nang jawal panthor kanan sikango kaprung kangke tongthokpu abon yagolo khe kunukulugo kuluksugi thang process jeng siu abon bagino hakarak tamo habwal tamo jeng sinen nang nang pori phaijak nang siwi phaijak nang rungi phaijak nang tal sal nugi phaijak nang abon nanani nin kokya abon bagino ani khajan takhok sangno koyo je takhok simia bukhuk botongo bukhuk rono bo koyo nini dara eba khinini manai eba khinin mama eba khinin kaka nono tabuk ang ngi sai tongo o lama hamian tarom tam hindi ching chinabo thinang corona lamasi hinke ba nang asuk tori phaika nina ama babu sunono tuyei chubawei naikole rang paisa khibibai nono asuk tori mani a sarapsa nang abon nama bai nang salnai salthamni yagolokhe nang mukumjak abon nuginin ama babu roto tongthokno sabosar nai bono sabotoi dulnai ama saijungsa songdari rongno babu saijungsa songdari rongno sabotoi dulai tinai nokhungni nang chalang khana nokhungni nang buri kusum khana akon nang nokhungni buri kotorong khana sisadi tabuk waisa nang abonana sikang ning nini ama babu ni kokno wansukdi nini thinang no wansukdi nini sak no wansukdi ang kaisa sanamo sungo abon ya kakna hangke nang parents rok na asol parents rok no sawo norok abon bepara buini buku phan kichapan saimang kangke an busa buinugo an busa atia hnei no taya kardi an busa ati hangke norok shason khaidi nin busa bonung be bujak mano tang hndi dong bon tui haimani nang si bono sangsar phunugo buiya abon selai an busa jut tongmuno an yago thina kalai khangke an yago phan thiteng haipan hamia yago thangi ta thiten je ulo thangi phonani busa drugs nawi thiyu khunja gyatei abon bagina ang buma bu pharano bo koyo just narongni busa rongni buini bukhuko phan khnaka bona huni khnaka kenro bono doro namna naidi tang hindi abo tei kotoni a hamia hakung kapikangke bemar kebang phanang hun mahai nin busantin bo buinyoro soloknai abon bagai non saw bithi borai chawi hamo abo bithi borai beya abo nungni ne a je asuk bosor nang maya khati tongmani abusano taugrinan jora a maya bai a karak bai a kakha bai a kutei bai nung bono taw ma phrangnai jotonor ang abono sano je non busarono kaham khlaidi plus non busano simia buino khangke bo norok direct thangi parents rok thangi sadi nin busating tong ani khajan luku songna ani khani koimong kaisa hambai joton